titah Datuak Pono Kayo. Sabari sambah ambo tibokan pado Datuak Bagindo Alam Batuah. Sambah Tuan kito. Apolah sambah nan ka ambo tibokan pado Datuak Bagindo Alam Batuah. Ka Datuak sambah ditibokan, walau ka Datuak sambah ditibokan, ujuik jo zahia jo batin nan salangkok saganoknyo lah sagalo alek jamu kami, nan duduak di kanai lantai, nan tagak di sungkai atok, di ateh rumah tanggo nangko. Kan iyo. Kajirek tabang ramo-ramo, inggok mancakam bigi saga, tadabua lalu ka tanah. Ketek nan indak ka disabuik namo, gadang nan indak ka diimbaukan gala, sambah tibo di tangah-tangah, ujuang pasambahan ambo kapado Datuak Bagindo Alam Batuah. Kan iyo. Apolah ujuik pasambahan ambo nangko. Caro dek kami silang nan bapangka, karakok nan bajunjuang, iyo ado pulo nan tasingik di kiro-kiro, nan tarabik di angan-angan. Bana. Jikok ditahan jadi panyakik, disimpan manyeso batin, diganggam apo ka gunonyo. Kini buhua nak kami urak, diansua mambukak bungkuih, dikaka lalu dirapakan. Isinyo bana, jikok auih nak mambari aia, jikok litak nak mambari pangacok kopi, lah dapek kami palalu, Tuan. Lah sampai Datuak Pono Kayo. Bilang sungguah itu lagi. Kato lah sampai Datuak Pono Kayo. Sapanjang panitahan Datuak tadi nan tatumpu ka badan diri ambo, nan talewa kapado kami nan basamo. Jikok didanga lah elok bunyi, jikok dicaliak lah rancak rupo. Iyo nan bak pituah Datuak juo. Siupiak sitilah minah, bacamin sambia basikek. Dahulu kato baistilah, kini kato basicapek. Basicapek juo lah ambo manjawek kato Datuak. Dek kilek lah barapi-rapi, dek guruah lah badantang-dantang, ka ujan juo mah kironyo. Nyampang kok cucuah dari langik, bumi lah suko manarimo, Datuak Pono Kayo. Lah sampai Datuak Bagindo Alam Batuah. Kurang sampai tu. Kato lah sampai di Datuak Bagindo Alam Batuah, dek ambo kato sapatah nan mananti, rundiang sabuah nan batunggu, kini Datuak labuahkan, tingga kami mamakan. Iyo kami palalu mah, Tuan. Pakai nan biaso. Iyo, saibarat kapa ka balayia, bangkik sawu sakutiko mah, Datuak Bagindo Alam Batuah. Pakai nan biaso. Baliau Datuak Bagindo Alam Batuah. Dia nan bangkik tambang tu kan mutiak carano gitu lah. Carano dari anak, baru mangatangan, baru manjana. Manitah Datuak Pono Kayo. Sabari sambah ambo tibokan pado Datuak Bagindo Alam Batuah. Sambah Tuan kito. Apolah sambah nan ka ambo tibokan pado Datuak Bagindo Alam Batuah. Kan iyolah manitah pulo si Rajo Janang, tantangan jo adah hidangan nan ka tangah, nan talatak di muko rapek, nan tatabua di haripaan kito nan basamo. Kan iyo. Saibarat kapa ka balayia mah, Tuan. Muatan lah sarek ujuang pangka, biduak lah cukuik jo pandayuang, tambang lapeh layie basintak, nangkodoh lah duduak di anjuangan. Tapi sungguah samantang pun baitu, tanollah basipaik kadim, manusia basipaik gawa. Jikok kurang dari sado itu, indak diangan disangajo. Mangko layangkanlah pandang ka nan jauah, tukiakkan pandang ka nan ampiang, gendengkan pandang ka nan suduik. Ado kok kurang nan ka ditukuak, senteng nan ka dibilai, samantaro janang lai bausaho juo, Tuan. Lah sampai Datuak Pono Kayo. Langsung itu. Kato lah sampai Datuak Pono Kayo sapanjang panitahan Datuak tadi. Jikok dicaliak ka ujuik paham, disilau jo mato batin, lah nyato langgam bicaronyo. Tapi sungguah samantang pun baitu, pihak ka badan diri ambo nan bak saumpamo urang manyumpik mah, Datuak Pono Kayo. Dicari katiko elok, dipiliah maso nan baiak, mangko diambiak galah salapan lalu bajalan masuak utan. Lah tibo di rimbo nan satumpak, dicaliak kiri jo kanan, dipandang ilia jo mudiak, nampaklah saikua baruang nuri. Inggok di kayu nan sabatang, sadang malapeh-lapeh payah, sadang mangirai-ngirai sayok. Lalu diambiak sumpitan gadang sarato damak nan baikua, disumpik buruang di ateh dahan, satibo damak di ateh, bagaluik jo bungo kambang, babeda jo buah ranon, babega-bega jo awan. Samantaro buruang nak ka tangan, diwalakkan kato sakatiko, mananti saba Datuak jo panitahan. Iyo, rentaknyo nak saragam, lenggang nak sayun, lenggang. Di sinan di buku tu dak ado itu dah. Ndak ado. Kato baiyo tu terserah nyo banyak nah. Ah, kan tiko pun. Di mano ka dipakai lah. Iyo. Tanjuang Saba tu lah. Apo nan ka dipakai lah. Kok kini jadi juo, Tanjuang Saba jadi juo. Ini dah dalam lama ni dia, gambar ini tu. Jadi camin di udaro jadi juo, tu dak baiyo lah. Jadi, pado mangko buku sinan dak dapek lah. Dapek kok bisa tu. Nah, roman di buku titi batang, titi batang. Ya, kalau dengan buku nak tangan tu dah tu sih. Lalukanlah Datuak Bagindo Alam Batuah. Sabari sambah ditibokan ka Tuan Malin Parmato. Sambah. Apolah sambah nan ka ditibokan kini, kan iyolah manitah pulo di silang bapangka karajo nan bapokok. Tantang jo adah nan ka tangah nan tarabua di muko rapek nan talatak di ari bahan kito nan basamo. Iyo. Mah jikok diagak raso lah cukuik, dibilang raso lah sampai, Yo, jikok kuramiang ka ditungkuak, jikok senteng ka dibulai, ma tarago janang baliau lai tagak juo, ma Tuan Malim Parmato. Itulah ka diambiak kato baiyo jalan batua, Tuan Malim Parmato. Lah sampai dek Datuak Gindo Alam Batuah. Ukuran sampai. Kato lah sampai dek Datuak Gindo Alam Batuah, namonyo sapanjang panitahan Datuak tadi, itulah kato sabananyo. Kan iyo. Jikok katonyo mintak, jikok gayuang mintak disambuik, jikok katonyo mintak dijawek. Bana. Tapi sungguah samantang pun baitu, dek kaji nan badalia, kato nan baumpamo, kito umpamokan ka urang bamain alang-alang. Dikarang tonggak jo bingkai, lalu dikarang tonggak jo bingkai, lalu ditimbang samo barek, dibari barikua bakapalo, dirakek jo karateh putiah. Dibari batali tigo, taraju. Baik. Dirakek tonggak jo bingkai, lalu ditimbang samo barek, dibari barikua bakapalo, lalu dibari babanang bataraju. Dirakek jo karateh putiah, dibari babanang bataraju. Dilapeh musim bak kini. Iyo, memang awak tu ka bilang kaji dulu, ah. Kan ndak tahu kan, pandanga. Iyo, kan dah. Lah dicubo lu dah, boleh lah. Iyo. Dilapeh musim bak kini, tangkak awan majuju, lah tibo badan di ateh. Dilapeh musim bak kini, dilapeh musim bak kini jo angin nan mangganjuju. Dilapeh musim bak kini jo angin nan baseru, kabaliak awan nan manggajuju. Lah tibo badan di ateh, bunyi jauah. Badan jauah bunyi lah ilang. Jikok putuih musim bak kini, tagamang kumparan ditinggakan. Samantaro banang baliak ka kumparan, taraju lapeh ka tangan, diwalak kato dalam warih, iyo bananti saba Datuak Gindo Alam Batuah, buek sakatiko Datuak Gindo Alam Batuah. Iyo, rantaknyo nak saragam, lenggangnyo nak saayun, lamonyo lambek nanti tu. Baliau Datuak Gindo Alam Batuah. Iyo, lah nampak je cara baiyo. Lah, lah cukuik, lah cukuik. Lah. Jadi kalau baiyo tu, iyo baiyo. Batinjau kawan sabalik, kok ado nan kurang, galah kawan, cingkir kawan, awak dak bacaliak. Nyo sabab kok dak ado, kok kurang, muko itu nan ka dituntuik ka pangka. Baliau Datuak Gindo Alam Batuah. Manitah Tuan Malim. Barih juo sambah ka dipulangkan kapado Datuak Gindo Alam Batuah. Sambah Tuan tu. Apolah sambah nan ka dipulangkan kapado Datuak Gindo Alam Batuah, tantu sapanjang panitahan Datuak Gindo Alam Batuah tadi. Kan iyo. Apolah nan manjadi buah panitahan dek Datuak Gindo Alam Batuah, tantangan juadah nan ka tangah. Mah, jikok diukua raso lah sampai, jikok diagak raso lah cukuik, jikok dibilang raso lah sampai, kan baitu bana? Bana. Malah kami ambiak kato baiyo jalan batua sabalah kamari. Malah balayangkan pandang ka nan jauah, lah batukiakkan pandang ka nan ampiang, lah bagendengkan pandang ka nan suduik. Lai indak doh kurang nan ka ditukuak, lai indak doh senteng nan ka dibilai. Alah data bak lantai papan, lah aluih bak lantai kulik, lah licin bak dindiang kaco. Yo, sipaik jo pituah kito nan ka dibari lah Datuak Gindo Alam Batuah. Cuma sakian sambah dipulangkan kapado Datuak Gindo Alam Batuah. Lah sampai Tuan Malin Parmato. Bilanglah. Kato lah sampai dek Tuan Malin Parmato sapanjang panitahan Tuan tadi. Alah dilayangkan pandang tantang juadah nan ka tangah, nan tatabua di mangko rapek, talatak di adopan kito nan bak basamo. Iyo. Iyo, alah dilayang pandang ka nan jauah, dilayang pandang ka nan ampiang, lah digendengkan pulo pandang ka nan suduik. Iyolah. Mah rupo-ruponyo lai dak ado kurang ka ditukuak, senteng ka dibilai. Iyo, paneh barasa ujan bapunnyo, diantaan ka asa Tuan Malin Parmato. Iyo, sumua taganang nan basauak, cupak tatagak nan baisi, Datuak Gindo Alam Batuah. Manolah baliau Datuak Pono Kayo? Lalukanlah Datuak Gindo Alam Batuah. Sambah jo titah dipulangkan kapado Datuak Pono Kayo. Sambah kapado Allah. Alah nan ka dipulangkan kini tantu sapanjang panitahan Datuak tadi. Iyolah. Tantang juadah nan ka tangah, tatabua di mangko rapek, talatak di adopan kito nan bak basamo. Malah kami sauak rundiang ka ulu, lah dijapuik kato jo baiyo. Kok buleknyo lah dapek digolekkan, kok picaknyo lah dapek dilayangkan. Matinyo bana, lai lun kurang ka ditukuak, sindai ka dibilai. Yo, sipaik jo pituah kami nan ka dibari, Datuak Pono Kayo. Lah sampai dek Bagindo Alam Batuah? Kurang sampai tu. Kato lah sampai dek Datuak Bagindo Alam Batuah sapanjang panitahan Datuak tadi, tantangan juadah hidangan nan ka tangah. Lah dilayangkan pandang ka nan jauah, lah ditukiakkan pandang ka nan ampiang, lah digendengkan pulo pandang ka nan suduik. Lai dak doh kurang nan ka ditukuak, senteng nan ka dibilai, iyo bak pituah Datuak juo. Luruihlah jalan ka Piaman, basobok jalan basimpang, ka kida ka kinali. Ambiak aia basuahlah tangan, adapi jamba nan basanduak, baitu alamat kaki-kaki tu. Lah sampai Datuak Pono Kayo. Bilang sagitu. Kato lah sampai Datuak Pono Kayo, kok itu pulo manjadi pituah Datuak Pono Kayo. Yo si Amat si Badu Maliak basarang bajulakan. Yo syariat samo kito caliak, hakikat samo kito amalkan, Datuak Pono Kayo. Jo bismillah tu mulai. Samo. Manitah Datuak Bagindo Alam Batuah. Sabari sambah ditibokan kapado Datuak Pono Kayo. Sambah ka Allah. Lah sambah nan ka ditibokan kini. Kato sapatah bakiasan, rundiang sabuah bamisalan. Iyo nan bak sabarat urang bajalan. Mako bukik lah samo kito daki, ka lurah lah samo kito turuni. Malah tibo pulo di kayu rampak rimbun daun. Ka bak mano Datuak Pono Kayo? Lah sampai Datuak Bagindo Alam Batuah. Lah sampai. Kato lah sampai dek Datuak Bagindo Alam Batuah. Yo, saibarat kito bajalan, bukik lah samo kito daki, lurah lah samo kito turuni. Lah tibo pulo di kayu rampak rimbun daun, datang baban lapen arak tu. Manitah Datuak Bagindo Alam Batuah. Iyo lah takana pulo ambo di pituah Datuak Pono Kayo. Iyo. Urang jadi pituah Datuak Pono Kayo. Batipuah jo padang panjang, handak salingka Gunuang Marapi. Ujan taduah kabuik lah tarang, baa ka tenggang badan kami, Datuak Pono Kayo. Lah sampai Datuak Bagindo Alam Batuah. Kurang sampai tu. Kok itu bana kato Datuak, pendek juo ka jaweknyo. Dari Patipuah, iyo dari Patipuah ka Padang Panjang, ndak salingka Gunuang Marapi, ujan taduah kabuik lah tarang, iyo samo-samo tacilak matoari mah tu. Seni sanasar tu, Pono Kayo. Paneh jo paruik kaciak, katiko jo balai pandang matahari. Manolah baliau Datuak Pono Kayo? Lalukan Datuak Bagindo Alam Batuah. Sabari sambah ditibokan pado Datuak Pono Kayo. Sambah pado Allah. Walau ka Datuak sambah ditibokan, nan manjadi ujuik mukasuik bana, iyolah kapado angku-angku niniak mamak nan gadang basa batuah. Iyolah. Nan baurek sabana bulek, nan baurek sabana tunggang, nan bapucuak sabana bulek andiko dalam kampuang. Langkok sarato imam katik, suluah nan tiado kunjuang padam, palito nan kunjuang tiado padam, suluah nyalo maso di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduaknyo bacamin kitab, kok tagaknyo rintang jo pituah. Taruih kapado cadiak pandai, urang nan arih bijaksano, nan cadiak candokio. Nan tahu di dahan nan ka manimpo, nan tahu di rantiang nan ka mancucuak, kok tajamnyo indak malukoi, kok runciangnyo indak mancucuak. Iyolah. Mangko nan salangkok saganoknyo lah salam sambah ambo kapado silang bapangka, karajo nan bapokok. Urang nan maarah, nan maijo, nan mananai, nan malatakan pakarajaan di ateh rumah tanggo nago. Ujuang pasambahan ambo kapado Datuak Pono Kayo. Apolah nan ka jadi ujuang pasambahan ambo nangko? Iyo nan bak pituah Datuak juo. Cimaniang di ateh paran, enggaran balan tigo gayo, lah aniang cando piriang jo cawan, lah patuik pulo kami batanyo. Jikok batanyo biaso lapeh arak, kok barundiang mah biaso sudah makan. Matoh kini, kok arak raso lah lapeh, kok minum lah tibo nan sajuak, kok pangacok kopi lah tibo nan kanjang. Kato sapatah nak manyabuik, rundiang sabuah nak ka tangah, iyo ka tarabik di badan diri ambo. Tapi sungguah samantang pun baitu, bukan diceceh karano aka, indak digendiang mudo mata, tagah dek patuah ka nan tuo. Ka sorong lompatan di galanggang, bajalan ka ganti uleh kaki, ujuang lidah panyampaian kato. Alah kok di lingkuang barih jo balabeh, alah kok di adat jo pusako Datuak Pono Kayo, bapambarian Datuak tantang itu. Lah sampai Datuak Bagindo Alam Batuah. Kurang sampai tu. Kato lah sampai dek Datuak Bagindo Alam Batuah, sapanjang panitahan Datuak tadi, itulah kato nan sabananyo. Kan iyo. Nan tatumpu kapado ambo, nan talewa kapado kami nan basamo. Elok bunyi lah samo kito danga, elok rupo lah samo kito liek. Gayuangnyo mintak disambuik, katonyo mintak dijawek, kan itu panitahan Datuak tadi. Bana. Kok indak sabanyak gayuang nan tasambuik, kok indak banyak kato nan tajawek, ka mano Datuak Bagindo Alam Batuah? Lah sampai Datuak Pono Kayo. Bilang sampai itu. Kato lah sampai Datuak Pono Kayo sapanjang panitahan Datuak tadi. Sapanjang panitahan Datuak tadi, kok didanga lah elok bunyi, dicaliak rancak rupo. Ambo antaro jo Datuak indak ka mangati samo barek, indak ka mauji samo merah, indak ka baramuak samo dalan. Kok kato kok lah ka bajawek, kok gayuang lah ka basambuik, alhamdulillah ka jawek Datuak Pono Kayo. Lah sampai Datuak Gendo Alam Batuah. Kurang sampai tu. Dek ambo kato sapatah nan mananti, rundiang sabuah nan batunggu, kini lah Datuak labuahkan, tingga dek kami maamalkan. Kan iyo. Kalaluannyo bana lah tu kini bajalan kan biaso uleh kaki, ujuang lidah biaso panyampaian kato. Kalaluannyo bana lah tu kini sapanjang panitahan Datuak tadi, jikok bajalan biaso bauleh kaki, ujuang lidah biaso panyampaian kato. Alah dilingka barih jo balabeh, alah dilingkuang jo adaik pusako. Lah dalam adaik bana tu. Lah sampai Datuak Pono Kayo. Bilang lah. Kato lah sampai Datuak Pono Kayo sapanjang panitahan Datuak tadi. Lah dapeklah aia nan satitiak, kato nan sapatah. Kok satitiak ka ambo lawian manjadi lauik basa, kok sapatah iyo ka ambo rimboan manjadi rimbo rayo. Iyolah. Iyo ambo palalu buek sakatiko Datuak Pono Kayo. Di sini awak baring tu. Pihak kapadan diri ambo mah tu. Ambo nan saumpamo biduak ketek nan jolong sudah, bapicakeh alun lai cukuik. Jikok balayia manapi-napi ka tangah risau riak dek galombang, ka pulau garik dek buayo. Kini ka dicubo marantang jalo, kok lai mujua tibo di ambo, taserak di jalo suto, lai ikan nan ka buliah. Iyolah. Jikok malang tibo di ambo, basobok batu panaruang, basintuah jo ampu kaki, jaleh inai ka palali. Jikok muluik nan tadorong, bakipeh paluah ka dado, bakaja darah ka muko, buruak barito sampai pulang, lai dak badan ka malu surang Datuak Pono Kayo. Lah sampai Datuak Gendo Alam Batuah. Kurang sampai tu. Kok itu pulo nan jadi, kok itu pulo nan marusuah, nan mangamang dek Datuak Gendo Alam Batuah. Ambo antaro Datuak mauji indak ka samo merah, mangati indak ka samo barek, marabuak indak ka samo barek. Datuak cameh, ambo tagamang, alamaik badan badunsanak, usahlah Datuak gamang tantang itu. Jikok jatuah sambuik manyambuik, tagamang jawek manjawek, ramah samo mambimbiang, indak ka badan ka malu sorang. Kini lelokanlah dek Datuak sapanjang adat. Kato sapatah nan manyabuik, rundiang sabuah nan ka tangah. Kami lah suko tantang itu. Lah sampai Datuak Pono Kayo. Bilang sagitu. Kato lah sampai dek Datuak Pono Kayo. Iyo dek bijak Datuak batutua, dek pandai Datuak bamain kato. Sajuak ati sanang pikiran, lah bak diureh di aia rimbo, lah bak mandi di anak sungai. Alhamdulillah nan ka jaweknyo. Kalaluan bana lah tu kini. Di hari sahari nangko, di malam samalam kini, di ari elok kutiko baiak, sadang kutiko bungo kambang. Sauah tatagak angin tibo, anjuang balayia di musimnyo. Kapa nan datang dari Garuik, ikan tagilek jalo tigo. Musuah datang padang tacabuik, samo baniaik kaduonyo. Dek niaik ibu jo bapak, dek dagak niniak jo mamak, lah ditimpo garak jo takadia. Iyolah. Jikok manyiang di nan tumbuah, manimbang di nan ado, tumbuah di nan sarupo iko kini. Kami nan sapai satampuah pulang sabondong, nan sayuak sadagan turun ka tanah, manampuah labuah nan galong, jalan rayo di Bian Batu. Babondong naiak ka ateh rumah tanggo nangko. Mah dek kamujuran kami nan tibo. Jikok tibo lah Datuak singkokkan pintu, jikok duduak lah Datuak bantangkan lapiak. Jikok auih lah Datuak bari aia, jikok litak lah Datuak bari pangacok kopi. Kato sapatah kan iyo bakiasan, rundiang sabuah bamisalan. Kinari bukan kinari sajo, kinari tumbuah tangah padang. Kamari bukan kamari sajo, gadang mukasuik nan kami jalang. Surek banamo surek nahu, kalam tasisiak di ateh kasau. Datuak manaruah balamau, kami maniak nak mancakau. Sakian sambah ditibokan kapado Datuak Pono Kayo. Lah sampai di Datuak Gendo Alam Batuah. Kurang sampai tu. Kato lah sampai di Datuak Gendo Alam Batuah, sapanjang panitahan Datuak tadi, ambo ulang nan sapatah. Surek banamo surek nahu, kalam tasisiak ateh kasau, kami manaruah balamau, Datuak niniak nak mancakau, kan itu bana nan jadi pangka kato Datuak tadi. Tu isi bana. Pihak di diri badan ambo mah tu. Duduak di awan nan babilai, tagak di geong pintu langik, malayangkan pandang ka nan jauah, manukiakkan pandang ka nan ampiang. Tampaklah buah masak, buah masak di ujuang dahan. Jikok dijambo tangan tak sampai, dijuluak panggalan sayuik, manuruik barih jo balabeh, disigai batang nan gadang, dititih dahan nan landai, dikaik rantiang nan lamah. Manjalang buah sampai di tangan, diwalakkan kato sakutiko, dek mancari bulek nan sagolek, picak nan salayang. Sabab nanti Datuak panitahan. Jalan pasan amat suruik, suruik tu mah. Baliau Datuak Gendot, baliau Datuak Manggoyang Alam. Manitahlah Datuak Pono Kayo. Sambari sambah ambo tibokan pado Datuak Manggoyang Alam. Sambah padanglah. Apolah sambah nan ka ambo tibokan pado Datuak Manggoyang Alam, kan iyolah manitah pulo si alek kito tantangan baliau nan turun dari rumah tanggo etan, nan naiak ateh rumah tanggo nangko. Ambo ulang rundiang sapatah. Kato sapatah bakiasan, rundiang sabuah bamisalan, kinari bukan kinari sajo, kinari tumbuah di tanah Padang. Baliau kamari bukan kamari sajo, gadang mukasuik nan baliau jalang. Surek banamo surek nao, kalam tasisik ateh kasau, kito manaruih balamau. Baliau taniaik nak mancakau. Itu bana kato baliau, Mat. Lah sampai Datuak Pono Kayo. Lah sampai itu. Kato lah sampai dari Datuak Pono Kayo sapanjang panitahan Datuak tadi. Sapanjang panitahan Datuak Pono Kayo tadi. Nan tairih, nan tabantang, tatabuah ka nan rapek, taserak ka tangah-tangah, nan tatumpu pado ambo, nan talewa pado kito nan bak basamo. Elok bunyi lah samo kito danga, rancak rupo lah samo kito liek. Tapi sungguah samantang pun baitu, takilek camin di udaro, jatuah ka lauik batu karang, ilang disembah ikan hiu. Iyo dek bana sambah nan datang, lahianyo ka ambo surang, batinnyo tantu kapado kito nan basamo. Undang-undang maisi kandak, kandak undang ka samo diamalkan, kandak adat ka samo tapakaikan. Sakiro disauak rundiang ka ulu, dijapuik kato jo baiyo, saba mananti Datuak Pono Kayo sakutiko. Sabar. Baliau Datuak Pono Kayo. Lalu kan Datuak Manggoyang. Sabari sambah ambo pulangkan kapado Datuak Pono Kayo. Sambah barulah. Apolah sambah nan ka ambo pulangkan kapado Datuak Pono Kayo, itu sapanjang panitahan Datuak Pono Kayo tako tadi. Kami ambiak kato baiyo jalan batu nan sabalah kamari. Kanak. Tantangan ka, iyo, siang nan bana lah bak ari, tarang nan bana lah bak bulan, nak tadai bana jinjang ka bandua. Sakian sambah ambo pulangkan kapado Datuak Pono Kayo. Lah sampai tu, Manggoyang Alam. Kiro itu sampai Datuak Pono Kayo. Kato lah sampai di Datuak Manggoyang Alam, lah dapek pulo di ambo aia nan sitiak, kato nan sapatah, dek panah barasa jo rukun, ambo pulang ka sarang tu. Yo, nagari lah lamo dek babunyi cupak, tatagak nan baisi Datuak Pono Kayo. Baliau Datuak Gindo Alam Batuah. Manitah Datuak Pono Kayo. Sambah jo titah ambo pulangkan pado Datuak Gindo Alam Batuah. Sambah tuan kito. Apolah sambah nan ka dipulangkan kini, tantu sapanjang panitahan Datuak tadi. Kan iyo. Indak ka diulang ditikam jajak, diulangkan itu juo. Bana. Lah ambo sauak rundiang ka ulu, lah ambo ambiak kato jo baiyo, rundiang jo mupakaik nan tuo sabalah kamari. Marupo-ruponyo tantangan pasambahan Datuak tadi, iyo basiang bari batarang bulan, nak tadai nan ka bandua. Lah sampai Datuak Pono Kayo. Lah sampai itu dulu. Kato lah sampai Datuak Pono Kayo, sapanjang panitahan Datuak tadi, iyo dimintak siang nan bak ari, batarang nan bak bulan, kan baitu bana. Iyolah. Iyo kalah baitu bana Datuak Pono Kayo. Iyo kami nan di ujuang, nan dilapeh di niniak mamak kami, nan turun dari rumah tanggo etan, nan naiak ka ateh rumah tanggo nangko, mambawo perlengkapan adat jo pusako. Mambawo siriah nan bakabek, mambawo pinang nan bulek, mambawo gambia nan buta, mambawo sada nan sabalik, nan sapalik, mambawo tambakau nan manjaluak, sarato tando paresek. Iyolah. Isinyo bana maresekkan si anu ka anak dek si anu, kamanakan dek si anu. Nak manyumando kapado si anu, anak dek si anu, kamanakan dek si anu. Sakian sambah dipulangkan kapado Datuak Pono Kayo. Lah sampai, lah sampai dek Datuak Gindo Alam Batuah. Kurang sampai tu. Kato lah sampai dek Datuak Gindo Alam Batuah sapanjang panitahan Datuak tadi. Cucunyo lah ambo tampuang, hanyuik lah ambo pinteh, lah sayih makna kato, lah nyato di rundingan. Tapi sungguah samantang pun baitu, basuo nan bapituah Datuak juo. Tanjuang Saba koto dahulu, putuih bacancang batang bayam, mananti sabalah Datuak dahulu, samintaro kami mampaiyokan. Mambuek lambek nanti. Baliau Datuak Manggoyang Alam. Manitahlah Datuak Pono Kayo. Sabari sambah ambo tibokan pado Datuak Manggoyang Alam. Sambah padolah. Apolah sambah nan ka ambo tibokan pado Datuak Manggoyang Alam, yo tantangan pasambahan Datuak tadi, yo nak siang ari bak tarang bak bulan, kan itu nan jadi pamintaan Datuak tadi. Bana, Tuak. Marupo-ruponyo baliau nan turun dari rumah tanggo etan, nan naiak ka rumah tanggo nangko mambawa adaik pusako. Nan isinyo mambawa siriah nan bakabek, pinang nan bulek, gambia nan bunta, sadah nan sapalik, daun nan batambo, timbakau nan bajalua, sarato tando paresek. Bana, Tuak. Ka maresekkan si anu, maresekkan si anu, anak si anu, kamanakan si anu, nak manyumando kapado si anu, anak si anu, kamanakan si anu. Itulah nan ka diambiak bakato baiyo bajalan batuah pado Datuak Manggoyang Alam. Lah sampai Datuak Pono Kayo? Sampai itu dulu, Tuak. Lah sampai Datuak Pono Kayo, sapanjang panitahan Datuak Pono Kayo. Panjang saba koto dahulu, putuih bacancang batang ayam. Mananti basaba Datuak Pono Kayo, marakik kami mampaiyokan. Saba, Tuak. Aluran itu. Hah? Yang alam. Sabari sambah ambo pulangkan kapado Datuak Pono Kayo. Sambah pado Allah. Apolah sambah nan ka ambo pulangkan kapado Datuak Pono Kayo, tantu sapanjang panitahan Datuak Pono Kayo tadi. Iyolah. Lah kami ambiak kato baiyo jalan batua sabalah kamari. Kecek, langsung kecek ka tigilai. Tampuak dapek jinjiang. Bajalan lambek kok tibo. Itu awak nyampe mano? Ha. Gadang buatan tarupo ka jadi adat, takana mamulang. Ha? Kayo. Manitah Datuak Manggoyang Alam. Sabari sambah ambo pulangkan kapado Datuak Pono Kayo. Sambah pado Allah. Apolah sambah nan ka ambo pulangkan kapado Datuak Pono Kayo, tantu sapanjang panitahan Datuak Pono Kayo tadi. Iyolah. Lah kami ambiak kato baiyo jalan batua sabalah kamari. Kok bulek lah dapek digolek, kok picak lah dapek dilayangkan. Ini isinyo bana. Kecek beti gadang buatan tarupo ka jadi adat, takanak ka jadi pakaian. Batampuak dapek dijinjiang, batali dapek diirik. Kok iyo kumbuah dalam padi, mato banto ka disabik, kok iyo sungguah dalam ati, mano tatando ka kito pacik. Sakian sambah ambo pulangkan kapado Datuak Pono Kayo. Lah sampai Datuak Manggoyang Alam? Kiro batua sampai Datuak Pono Kayo. Kato lah sampai di Datuak Manggoyang Alam sapanjang panitahan Datuak tadi, bulang rundiang sapatah, kecek beti gadang buatan, tarupo ka manjadi adat, takanak manjadi pakaian. Batampuak dapek dijinjiang, batali dapek diirik. Kok iyo kumbuah dalam padi, mato banto nan kito sabik. Kok iyo sungguah dalam ati, tantu ado tando nan kito pacik, kan itu bana nan jadi pangka kato Datuak tadi. Bana, Datuak Pono Kayo. Yo, tabiknyo nan bak padi, tumbuah nan basiangan, bapulang ka mano tabiknyo, Tuak? Yo, pakai bak tatagak ni. Banyak itu. Pamilang tu. Yo, nagari dalam bumi, cupak tatagak nan baisi, sumua taganam nan sabuah. Lantak nan saragam, lenggang nan basayun, saduo. Baapo bunyi gandang baitu langkah tari, saduo. Apo nan dapek, pokok katiko mamulang tu, katiko panjang urang. Nah, awak. Di mano tuga tantak, di sinan tanaman tumbuah. Saduo. Banyak nah. Jadi, kalau lapa. Agak nan baisi, sumua takana nan basauak tu, Pono Kayo. Sampai lah. Baliau Datuak Gindo Alam Batuah. Manitah Datuak Pono Kayo. Sambah jo titah ambo pulangkan pado Datuak Gindo Alam Batuah. Batuah kito. Apolah sambah nan ka dipulangkan kini, tantu sapanjang panitahan Datuak tadi. Kan iyo. Dek jauah bajalan, randah bak sarang marabah, babelok jalan ka pakan, bak apolah ambo sambah manyambah pado Datuak, tantu kato bana nan ambo banakan. Kan iyo. Malah ruponyo kato bana nan ka ambo banakan, dek jauah bajalan lamo kok tibo, banyak barundiang lamo kok sudah, talalai gayuang basambuik, talambek kato bajawek, rila jo maaf ambo mintak. Apo tadi? Yo mah tantangan pasambahan Datuak tadi lah ambo sauak, rundiang ka ulu lah ambo ambiak, kato jo baiyo rundiang jo mupakaik sabalah kamari. Kato surang lah kami bulati, kato basamo lah dipaiyokan. Bulek aia dek pambuluah, bulek kato dek mupakaik. Bulek lah dapek digolekkan, picak lah dapek dilayangkan. Nan isinyo bana tantangan pasambahan Datuak tadi. Kacik beti gadang buatan, tarupo ka manjadi adat, takanak manjadi pakaian. Batampuak dapek diirik, batali dapek dijinjiang. Kok iyo kumbuah dalam padi, mato bantu nan ka disabik. Kok iyo sungguah dalam ati, tantu ado tando nan kami pacik. Sakian sambah pulangkan pado Datuak Bagindo Lamatuah. Lah sampai Datuak Pono Kayo. Lah sampai itu dulu, ya. Kato lah sampai di Datuak Pono Kayo, sapanjang panitahan Datuak tadi, itulah kato nan sabananyo. Jikok dicaliak ka ujuik paham, disilau jo mato batin, lah nyato langgam bicaronyo. Jikok ka dibasuah ka babiah aia, jikok dikikih ka babiah basi, yo basudah tagak janang Datuak Pono Kayo, Datuak Pono Kayo. Guru janang. Baliau tu lah apo lah, lah mintak tando lah tu, eh. Tu janang yang tangken tando. Tibo punyo tando nah. Baliau Datuak Pono Kayo. Lalu kan tu, gitu lah. Lah sampai pakiriman kami Datuak Pono Kayo. Lah tarupo tu. Yo itulah kok bajalan putiah ati bakadaan, putiah kapeh dapek diliek. Kok bajalan babuah batiah, kok balenggang babuah tangan. Yo liek lenggong kan lah Datuak Pono Kayo. Itu kato Datuak, yo basaba Datuak sakutiko, nak ambo karuik sabih sawang, nak awai sabih raso. Kok kandak lai ka laku, pinto lai ka buliah, lamai lambek mananti Datuak Pono Kayo. Sudah tu lah tibo tando siko, tibo tando di Karang Sumando, Karang Sumando, Sumando timbai baliak lah tadi tu. Tagak Karang Sumando surang, awak kan langsuang mamulang kini. Cok nan lazim, tapi kok indak sanggup itunyo lah, sanggup mamulang tu. Lah mungkin tu siriah, cubo se apo lu, karek rundingan sanggup iko lu, sanggup mantang siriah. Sanggup mantang siriah iko lu. Dia kan nyo pulang lah, pulang. Nuntuik ya rindu tu. Dak nyo imbon di rengong lah. Nuntuik langsuang. Iyo, siriah pasiran bako kabia. Manolah baliau Datuak Pono Kayo. Nitah tu kendor. Sabari sambah ditibokan pado Datuak Pono Kayo. Sambah pado Allah. Apolah sambah nan ditibokan kini, tantang nan di sawajah iko kini. Kok bajalan tantu madang bateh, kok balayia madang pulau. Iyolah. Ma, siriah lai kok ka basiran, tambako lai kok bakabeh Datuak Pono Kayo. Sakian sambah tibo Datuak Pono Kayo. Lah sampai Datuak Gindo Alam Batuah. Ukuran sampai tu. Kato lah sampai Datuak Gindo Alam Batuah, sapanjang panitahan Datuak tadi, itulah kato nan sabananyo. Kan iyo. Nan tatumpu kapado ambo, nan talewa kapado kami nan basamo. Elok bunyi lah samo kito danga, elok rupo lah samo kito liek. Kan iyo. Lah bunta basawah nan sapiriang, lah boneh nan padi nan satangkai. Tapi sungguah samantang pun baitu, basuo nan bak pituah Datuak juo. Taganang aia dalam tabek, tarapuang urek paro-paro, ambo ambiak rundiang nyo mupakek, sabananti Datuak minta samantaro. Baliau Datuak Manggoyang Alam. Manitahlah Datuak Pono Kayo. Sambah, sabari sambah ambo tibokan pado Datuak Manggoyang Alam. Sambah pado Allah. Apolah sambah nan ka ambo tibokan pado Datuak Manggoyang Alam tantangan kadatangan Datuak Gindo Alam Batuah. Jikok dibasuah ka babiah aia, dikikih ka babiah basi, kalaluannyo bana lah tu kini tantangan kadatangan baliau nangko, siriah lai kok ka basiran, tambako lai kok ka bakabeh matuah. Sakian sambah ambo tibokan pado Datuak Manggoyang Alam. Lah sampai Datuak Pono Kayo. Alah. Lah sampai Datuak Pono Kayo, sapanjang panitahan Datuak Pono Kayo tadi. Nan bak pituah Datuak Pono Kayo. Kinari malai padi ka salayo buang sakan. Sabalah Datuak mananti malakik kato dipaiyokan. Saba yo. Manyo, manolah baliau Datuak Pono Kayo? Manitah Datuak Manggoyang Alam. Sabari sambah ambo pulang kapado Datuak Pono Kayo. Sambah pado Allah. Apolah sambah ambo pulang kapado Datuak Pono Kayo. Apolah sambah nan ka ambo pulang kapado Datuak Pono Kayo. Di sapanjang panitahan Datuak Pono Kayo tadi. Kami ambiak kato baiyo jalan bato sabalah kamari. Ma, rupo-ruponyo bulek lah barapek dibalekkan, pitih lah bisa dilayangkan. Kito salaku urang sumando di ateh rumah tanggo nangko, mancancang indak dapek mamutuihan, mangawik indak dapek kameh, mamakai indak dapek maabihan. Iyolah. Yo, peti nyo di kito yo, Pono Kayo, nak kunci di nyak mamak Pono Kayo. Sakian sambah ambo pulangkan pado Datuak Pono Kayo. Lah sampai Datuak Gindo Alam. Lah sampai Datuak Manggoyang Alam. Kiro baitu sampai Datuak Pono Kayo. Kato lah sampai Datuak Manggoyang Alam sapanjang panitahan Datuak tadi, kito salaku urang sumando di ateh rumah tanggo nangko, biang ndak bisa manabuahan. Gentiang ndak bisa mamutuihan, ngawik ndak bisa kameh, makan ndak bisa maabihan. Kalaluannyo bana lah tu kini, kito salaku urang sumando di ateh rumah tanggo nangko, peti nan dek kito kunci tapacik nyo amak yo, dek paneh barasa ujuang bapuun, ambo pulang ka sawah tu. Yo, rantak nan saran. Ya. Ya. Rantak nan sarantak. Rantak nan saragam, rantak nan sayo. Datuak Pono Kayo. Yo, pulang tak? Pado Datuak Gendo Alam Batuah. Manitah Datuak Pono Kayo. Sambah jo titah ambo pulangkan pado Datuak Gendo Alam Batuah. Katiko mamulang tu, Lin, katiko mamulang lah di sinan tu, wak dak sabab nanti lah. Kalau rantak nak nyo saragam, lenggang nak nyo sayun tu, di siko katiko mampaiyoan, katiko lah mamulangan, iyo dek ujan barasa paneh bapuun, buantang kasa baliak tu, kan itu di siko. Iyo. Iyo baitu samestinyo tu. Iyo pulanglah tu. Itu sajo jawabannyo. Oh, itu jawabannyo. Kok nan bak tako tu, ka sabab mananti wak pai nah. Rantak nak nyo saragam, lenggang nak sayun, lamo iyo lambek ka mananti tu. Apo iyo ka dinanti lai nyo lah, awak lah magiah kato kamari. Nah, itu mah latak-lataknyo gitu. Baliau Datuak Gendo Alam Batuah. Manitah Datuak Pono Kayo. Sambah jo titah ambo pulangkan pado Datuak Gendo Alam Batuah. Sambah tuan kito. Apolah sambah nan ka dipulangkan kini, tantu sapanjang panitahan Datuak tadi. Kan iyo. Indak ka diulang ditikam jajak, diulangkan itu juo. Bana. Lah ambo sauak rundiang ka hulu, lah ambo ambiak kato jo baiyo rundiang jo mupakaik sabalah kamari. Rupo-ruponyo, kami salaku urang sumando di ateh rumah tanggo nangko, biang nak dapek manabuakan, mangawik nak dapek kameh, makan nak dapek mabian. Bana. Kami salaku urang subalok, urang subalong tu, kabau dek kami tali tapicik niniak mamak. Tantangan siriah nan ka basirahan, timbakau nan bakabuian, nyo basaba Datuak, sakik dah makan tu. Iyo, baputiah kini. Duo hari katigo. Duo hari katigo. Hah? Basaba Datuak, di duo hari katigo, sinan jawek barih kami aja. Lah sampai Datuak Pono Kayo. Lah sungguah itu. Kato lah sampai di Datuak Pono Kayo sapanjang panitahan Datuak tadi. Untuak cucunyo lah ambo tampuang, ambiaknyo lah ambo piteh. Lah sahih makna kato, lah nyato ujuik di rundiangan. Tantangan pasambahan Datuak tadi, tantang siriah nan ka basirahan, tambakau nan ka bakabuian, barati saba Datuak di duo hari nan katigo, kan baitu bana. Itu bana sih. Kok lah basiang, lah bahari, lah batarang, lah babulan, yo samo basagiro se awak bisuak Datuak Pono Kayo. Yo, samo-samo aja. Jadi apo tigo tu, Cik? Ayo. Lalu ka Datuak Gendo Alam. Sabari sambah ditibokan ka Datuak Pono Kayo. Sambah tu lah. Apolah sambah nan ka ditibokan kini, tantang pakarjaan kito nangko lah baawa, lah baakie, lah bakasudahan buek samantaro. Iyolah. Ma kito kuak padang nan batantang, laniang nan batumbukan, buah tali nan batujuan. Suri tagantuangkan lai ka buleh, bacuceh tatakan lai ka sudah. Lah bunta bak sawah nan sapiriang, lah boneh bak padi nan satangkai. Cuma atau kini pihak dek kami si alek Datuak. Iyo nan bak pituah Datuak juo. Kamumu batang baselo, indalu batang patipuah, talatak di ateh dulang. Pangulu lah nak morak selo, tuanku nak morak sipuah, nan si banyak nak maniriang di balakang. Iyo, mohon dilapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah, Datuak Pono Kayo. Sakian sambah ditibokan Datuak Pono Kayo. Lah sampai Datuak Gendo Alam Batuah. Kurang sampai tu. Kato lah sampai di Datuak Gendo Alam Batuah sapanjang panitahan Datuak tadi, itulah kato nan sabananyo. Kan iyo. Jikok dibasuah iyo ka babiah aia, iyo ka bibasi. Bana. Kalaluannyo bana lah tu kini basuo nan bak pituah Datuak juo. Takilek camin di udaro, jatuah ka lauik batu karang, ilang disemba ikan hiu. Iyo dek bana sambah nan tibo, lahianyo ka ambo surang, batinnyo tantu kapado kami nan basamo. Bana. Undang-undang maisi kandak, kandak undang samo diamalkan, kandak adaik samo dipakaikan. Sukiro ambo sauak rundiang ka ulu, lah maambiak kato jo baiyo rundiang jo mupakaik jo nan tuo sabalah kamari, saba tu nikah. Rantak nak saragam, lenggang nak sayun, lambek-lambek nanti. Baliau Datuak Gendo Alam Batuah. Manitah Datuak Pono Kayo. Sambah jo titah ambo pulangkan pado Datuak Gendo Alam Batuah. Sambah tuan kito. Apolah sambah nan ka dipulangkan kini, tantu sapanjang panitahan Datuak tadi. Kan iyo. Lah ambo sauak rundiang ka ulu, lah maambiak kato jo baiyo rundiang jo mupakaik nan tuo sabalah kamari, barupo-ruponyo basuo nan bak pituah Datuak juo. Ladiang pandak parambah paku, karakok babaun siriah, jikok kandak lai raso ka laku, kok pinto lai raso ka buliah. Tapi sungguah samantang pun baitu, dek kami silang nan bapangka, karakok nan bajunjuang, iyo nak mintak suko karilaan pado Datuak nan basamo. Apolah suko karilaan nan kami mintak pado Datuak nan basamo, tantangan saujah kadudukan. Duduak kok kurang tapaik, dibarihnyo tukui dijangkonyo, tantangan saujah pangacok kopi. Minum kok kurang sajuak, pangancok kopi tibo di nan kanyang, syukurilah kami ka dibari makan. Lah sampai Datuak Pono Kayo. Langsung itu dulu, Tuak. Kato lah sampai Datuak Pono Kayo sapanjang panitahan Datuak tadi. Kok itu pulo nan marusuah, nan manggamang dek Datuak Pono Kayo. Tantang saujah kadudukan, kok duduak lah tapaik dibari, taukua bana dijangkonyo. Tantang saujah minum jo makan. Jikok minum lah tibo di nan sajuak, kok pangacok kopi malah tibo di nan kanyang. Mah kami pulo nan mintak suko, nan talabiah-labiah mintak suko jo karilaan kapado Datuak Pono Kayo nan bak basamo. Yo nan bak pituah Datuak juo. Takilek kapa dari Makah mo lah samo kito caliak, kasiak tadoro ka nan pantai. Salamo kami duduak di siko, lapiak tabantang nan lah basah, daun di rumpun nan lah cabiak, cangkia nan basusun nan lah bacarai. Itu nan ka dimintak suko jo karilaan Datuak Pono Kayo. Lah sampai dek Datuak Gendo Alam Batuah. Kurang sampai tu. Kato lah sampai dek Datuak Gendo Alam Batuah, kok itu pulo nan marusuah, nan manggamang dek Datuak Gendo Alam Batuah. Kutiko mulak mulainyo, kutiko marawa nan ka dituruih, mangkalai nan ka dikacak, syukurilah lah bari masuak.